Bekkunore juju, te ecche tonan olode chicken curry, hojoli gocche de Lokki damme, te ecche chicken curry hengeri banan sen sigibong. Te iyot agede mor ada keji huro era. Te chicken curry banebatte olode amar lagibode muris, kaju badam. Te ei muris aro kaju badam ekka sadharon guri hola guribong, bej noi, 2-3 minute song dole guri hola guri garai. Te se pore aro amar lagibode hi ada batti, ron batti, pingej aro horobigun. Te ei jinissani jettoman chicken lage, huro era jettoman thai se onusare guri dena. Te hola gocche badam aro murichun ekkena ada pada guri grind guribong. Jekke nahi ada pada guri grind guri garai se poredi aro horobigunan habine habi dali dibong. Te horobigunan dali dena poredi ekka guri aro pani mijeni mijei, te aro dole guri niguj guri grind guribong. Te iyen ole ama curry-gano, curry-gan julan. Sei pariba dole guri niguj oye, ekkunu aduli oyegoi, aduli gurinei. Te bana iyen dile je no obo, se para je pani de puribo. Te amar mosolani olode nun, muris, jire powder, gorom mosola powder aro olod. Iyeni ole ama mosolani. Jo se pilebot mui tel dali dilung, telo tomattun jettoman lage, jettoman tumi ho se onusare dibade. Telan gorom ona poredi pingesani dali dinei ekkena sadharon fry gurinei norom oi para gurinei. Taki pingesani norom oi ai goli jai oi para. Se poredi iyot mui mosolani dali dongor bekkani. Actually mor dali dibar olode ada aro ron battegani, hintu mui no donge olode hitte huro eragan dud sijem, se loge sijebatte. Te tomattun judi mone hole iyodo tumi ada ron battegan ekko sitte dali di pariba. Jekkon nahi 2 minute, 3 minute sengeri mosolani fry guri pureyong. Se poredi ikkunu mui huro eragan dali dongor. Huro eragan dali dela dole guri mixer gurinei guri daginei dagi hakkon dud sijem. Dud sijede, sijede motte motte mui check gurim, henjan or eragan hindokken or check gurim. Te sengeri check guri guri thele hi obo, toledi bej puri no jebo. Te dole dale eragano sijibo. Eragan hakkon siji sajai mui ada ron batteni dongor. Ekku sutte telanot o di pariba, hintu mui engeri dongotte ole mui engeri erano loge sijem hinelai. Se poredi aro dagine hakkon sije dim, sije sajai. Te se poredi jul dali dim. Ikko iye dali dongotte ole nun, nun polle no donge ole, karonan polle judi nun ekko sutte dali didung, era domaun fry no olakkun, nunanottei aro pani nigililun, te jul dola olun, esenolai mui nunan ekka jere guri dung. Te Changma hoda ekkan honde, bej bile jul ele hi mile puo on. Te jul hom hele morot puo on. Te jul hottoman tumi diba, sen toma ugure, tomattun mile lage na morot lage, se onusai tumi julan diba de ai. Te mui ekka jul hom hang hinela mui ekka bej julan settoman no dung, mui ekka hom guri julan dung. Te julan didai dole lari didai aro se poredi sijibatte thom. Ikko mije dongotte olode mui mixer-an, kaju, muris ba seni mixer gocchonge, seni mui dali dongor. Te ekkena se grinder bo gulukkoyo holge halga ekkena dim jul. Mui jul bana ettomani donge, jene nahi eran dole dale siji pare para, te siji sajai bejar no thai para. Te jul judi bej lagile ekkena jul di pariba. Motte motte check guri sei sei hobor peba sijer na no sijer, te jettoman deri lage sijode, siyen do lari dede dede hobor pei pariba. Te muiyo motte motte check gorongor, mor je lakke ada ghonta tun sanne lakke. Te jene nahi eragan sijje mor, se poredi mui dilunge dhoniya bego jeredi. Te amar ei chicken curry gan ole ekku ready oye, sijilo. Te onno ekkan judi aro ekkan ton sigibar mone hole mere comment guri hoyo, mui try gurim banebatte Chakma hodaidi. Te monot pole jade jade ekko like di jeyo. Te aro jud onno video-t lak pabi obong. Bye bye.